إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد أيها الأحبة في الله، إنها قمة العبادات وإنها عبادة لم تتكرر عبادة في كتاب الله تعالى مثل ما تكررت. إنها عبادة بدأت مع بداية الإنسانية وستظل إلى آخر إنسان يحيا في هذا العالم. إنها الصلاة. وما أدراكم ما الصلاة؟ الصلاة أيها الأحبة لا يشك أحد أنها ركن من أركان الإسلام، وأنها هي التي تفرق بيننا وبين غيرنا، يعني غير المسلمين. هذا أمر معلوم بالدين بالضرورة. إذا شك أحد أو إذا أنكر أحد أن الصلاة غير واجبة، أنها ليست من الفرائض، فهذا لا شك أنه خارج عن ملة الإسلام. فلذلك لن نطيل النفس في الكلام عن فرضية الصلاة، فكما ذكرت إنه معلوم بالدين بالضرورة. الله تبارك وتعالى أمر بها، والنبي صلى الله عليه وسلم ذكر أنها من أركان الإسلام. بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة إلى آخر الحديث. ولكن نجد في هذه الأيام أن الكثير متساهل في قضية الصلاة، بل نجد من يدعي أنه مسلم وهو لا يصلي البتة، أبدا لا يصلي، ويدعي أنه مسلم. كيف ذلك؟ ألا نعلم أن الصلاة تطبيق عملي للإيمان؟ نعم، الإيمان في القلب، نحن لم نشك في ذلك، ولكن أين دليل ذلك الإيمان؟ هي الأعمال، ومن أهمها وأجلها الصلاة. With regards to a particular act of ibadah, we know that it is the greatest of the acts of worship. And we know that this act of worship has been repeated in the Quran more than any other act of worship.
And we know that this particular act of worship has existed from the beginning of mankind, from the time of Adam alayhi salam, and it will continue until the last day. In other words, it will continue to remain an obligation upon the last person to walk the face of this earth. That act of ibadah, or that act of worship about which we are speaking, is as-salah. It is a given. No two people can differ on the fact that the salah is one of the pillars of Islam. It is the backbone of Islam. Allah subhanahu wa ta'ala mentions over and over in the Quran that we must establish the salah, the 5 daily prayers. And the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam told us that Islam is built upon 5. That is 5 pillars, 5 foundations. He mentioned in that famous hadith, the first of those pillars is to bear witness that there is none worthy of worship besides Allah, and that Muhammad sallallahu alayhi wa sallam is his messenger. And immediately after that he mentioned the salah. Anyone who doubts or anyone who claims that the salah is not an obligation is not even a Muslim. And this is by consensus of the scholars, not the lay people, the scholars of Islam. Those who have read the texts of the Quran and the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. The salah is a necessity in the life of a Muslim. فوائد الصلاة كثيرة ولكن لعلنا نركز على واحدة منها فقط. وقبل أن أشرع في ذلك قلت إن الصلاة عبادة شرعت من أول الإنسانية أو من بداية الإنسانية. فجميع الأنبياء كانوا يصلون ولا شك أنهم كانوا يأمرون أقوامهم بالصلاة كذلك. فانظروا إلى إسماعيل عليه السلام، يقول الله سبحانه وتعالى: وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. وماذا قال عن إبراهيم عليه السلام؟ رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. وتذكرون ما حدث لزكريا عليه السلام. متى جاءته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بغلام. والآيات كثيرة تدل على أن الصلاة كانت مفروضة على جميع الأمم وستظل مشروعة إلى قيام الساعة. والكثير يتكاسل أو يترك الصلاة، فنتساءل لماذا يتكاسل الناس عن الصلاة وعلمنا أهميتها وأن الله جل وعلا فرضها علينا؟ بل قال لنا النبي صلى الله عليه وسلم: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة، يعني أول ما سيسأل عنه كل إنسان يوم القيامة الصلاة. أول سؤال في الاختبار يوم القيامة ونحن واقفون بين يدي رب العالمين سنسأل عن الصلاة. إن صلحت صلح سائر الأعمال. The Salah, أيها الأحبة, is an essential part of our lives. And we mentioned that it was prescribed from the beginning of mankind. And if you were to look in the Quran, you will find many ayat which talk about the Salah with regards to prophets. In other words, all the prophets
received this obligation from Allah subhanahu wa ta'ala to establish the Salah. And no doubt, they also invited their people towards the Salah. So with regard to Ismail alayhi salam, and I mentioned the ayat earlier, Allah subhanahu wa ta'ala speaks of how He used to وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ. He used to command His family with the Salah and with Zakah. And then Allah Jalla wa Ala tells us how He subhanahu wa ta'ala is pleased with Ismail alayhi salam. And from the dua of Ibrahim alayhi salam was that, "O my Lord, Rabbi ij'alni muqim as-salah," that place me amongst those who establish the prayer, myself and my progeny, my children, my family members. And when we look to the Quran, we find how, or what the condition of Zakaria alayhi salam was when he received the glad tidings of a son. وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ. The angels came to him while he was standing in prayer, in salah, before Allah subhanahu wa ta'ala, and they gave him the glad tidings that Allah was going to grant him a son. Many people are lax. They don't take much concern, or they don't show much concern when it comes to the salah. And this is a huge problem. Because as the Prophet ﷺ told us, that a distinguishing matter, one of the main things that distinguishes us from the disbelievers is the salah. One who abandons it, one who does not pray at all, the Prophet ﷺ said, this person has gone into kufr, into disbelief. هذه هي أهمية الصلاة. فلماذا نتكاسل أو لماذا يتكاسل الكثير؟ لعل من أسباب ذلك أن المتساهل بالصلاة أو في أمر الصلاة أساء فهم القضية تماما. قد يظن ذلك الإنسان أنه يصلي لله بمعنى أنه يصلي لفائدة الله، وكأنه يتفضل على الله جل وعلا بصلاته. ألم يسئ الفهم تماما؟ ألم يعلم أن الذي يقوم بأي عمل صالح فهو لنفسه. من عمل صالحا فلنفسه، هكذا يقول الله جل وعلا. ومن إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم. وماذا يقول الله عز وجل في الحديث القدسي؟ لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على قلب أتقى رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يعني الله جل وعلا لا يستفيد من عبادتنا، بل نحن الذين نستفيد. When it comes to the issue of salah and people taking it easy when it comes to the salah, then there are many reasons for this. But perhaps from the most important of these reasons is the fact that those who take the issue of salah lightly have completely misunderstood the matter. Perhaps they think that when they pray, they are doing it for Allah. Meaning what? That they are doing it for Allah's benefit. That they are doing Allah a favor by praying. When we pray, we do no favors to Allah subhanahu wa ta'ala. As a matter of fact, any good that we do, it is for our own benefit. مَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِنَفْسِهِ. Allah wa ta'ala tells us very clearly that whoever works righteousness, it is for himself or herself. إِنْ أَحْسَنْتُمْ أَحْسَنْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ. When you do well, when you do good,
you do it for yourselves. And Allah Jalla wa Ala tells us, as in the Hadith Qudsi, that if the first of you and the last of you, if everybody from humankind and the jinn were all to be as pious as the most pious person amongst you, this would not increase in my kingdom in any way, shape or form. Meaning what? Meaning that when you and I pray, we are doing ourselves a favor. First and foremost, we are carrying out this act of worship about which the Prophet ﷺ said, it will be the first thing that we are questioned about on the day of Qiyamah. Imagine, this is an exam that we will go through. When we are presented before Allah Tabaraka wa Ta'ala and we stand before Him on the day of Qiyamah, the first thing that we will be asked about is the Salah. And if we pass, or if we answer that question correctly, then we have passed the exam. How do we know that? Because the Prophet ﷺ told us that this is the first thing we will be asked about. And if it is in order, in other words, if indeed we had carried out our 5 daily prayers at their appointed times, and we can, or that is presented in our book of deeds, because we cannot lie before Allah Azza wa Jal, then everything which comes afterwards will go easily. And all our other deeds will be accepted. But if the Salah is not in order, nothing else will be in order either. May Allah Jalla wa Ala protect us from that. أيها الأخيار، من فوائد الصلاة وقطب من أهم فوائد الصلاة أننا نحن نشعر بالراحة والطمأنينة. ذلك الشيء الذي يجري وراءه كل إنسان، حتى الإنسان الغربي. يعني لو نظرنا إلى العالم كله، ماذا تسمعون من الناس في أنحاء العالم؟ تسكن في أوروبا، تسكن في أمريكا، تسكن في كندا، يا ليت الكل يريد أن يأتي. لماذا؟ انظروا إلى هذه البلاد ونحن نعيش فيها. وفرة اقتصادية عجيبة، أمان، استقرار، شيء مذهل، شيء مذهل. ومع ذلك هل تجد أن الناس في راحة نفسية؟ راحتهم النفسية مؤقتة. مؤقتة بمعنى أنها تحدث لهم هذه الراحة والسعادة في حالات معينة. الذي يشرب الخمر، الذي يزني، الذي يذهب إلى المراقص، سعيد وفرحان إلى متى؟ إذا مرت هذه الحوادث رجعت عليه الكآبة. هكذا نرى. تجد من الأثرياء من يجري وراء السعادة ويظن أن السعادة في الخمر أو في المخدرات أو في سيارة فاخرة وما إلى ذلك، ولم يعلم المسكين أن السعادة سر من أسرار الله سبحانه وتعالى. السعادة الحقيقية لا تأتي إلا من الله جل وعلا. From the greatest of benefits of Salah is that a person who establishes the Salah and who prays on a regular basis finds peace of mind, tranquility, what everybody is looking for. If you were to ask people in different parts of the world, or if they were to know that you live in the West, you live in Europe, or you live in Canada, or the US, they would say, how we wish. Why? Why is it that they wish to live in these lands? Because they think that happiness lies here. I mean, if you look at it at the surface, certainly. If you look at these lands economically, they are thriving.
You look at, at large, that there's safety and security that is not present in other places. It's something pretty amazing, let's be frank. We live here and we know about it. But at the same time, you will find amongst the people here that nobody is really happy. Nobody has true peace of mind. Everybody's stressed out. People are looking for happiness, and they do so through entertainment. And therefore their happiness is restricted. It is limited to a particular time. It is limited to that time when they are engaging in some form of entertainment. While they're drinking and they're drunk, they apparently feel happy. When they commit other sins, whatever they may be, whether it be a zina or whatever it may be, they have that temporary rush and that sense of happiness. But as soon as that is over, then what returns to them? Depression. They feel down. هناك خواء وفراغ داخلي. There's an emptiness inside. And you hear this from many people around us, that they feel empty inside. There's some of them who are drowning in riches and in wealth, and yet they feel empty inside. انظروا إلى هؤلاء الأغنياء حتى تجد هؤلاء الأغنياء عندهم فراغ داخلي. لم يشبعوا. ماذا نقص? What is missing in their lives? إنها الصلاة. Trust me, it is a salah. And I can say with certainty, وأقول بملء فمي إن تارك الصلاة محروم شقي. محروم شقي. I can say with utmost certainty that ultimately a person who abandons the salah and who is lax when it comes to the salah, this person is deprived and they are miserable. With salah comes tranquility. إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة. يا بلال أرحنا بها. مش منها، أرحنا بها. بمعنى إيش؟ بمعنى أن في الصلاة طمأنينة، أن في الصلاة راحة البال، أن في الصلاة سعادة. The Prophet ﷺ, if he was anxious about something, if something was bothering him, do you know what he did? He stood for salah. The Prophet ﷺ would say to Bilal radiyallahu anhu warḍah, أرحنا بها يا بلال. Bring us comfort through it. That is, through the salah. Meaning that the salah is a source of happiness. It's a source of tranquility. One who is negligent of the salah will ultimately regret. That individual will always find an emptiness within himself or within herself. لذلك أيها الأحبة أوصي نفسي وإياكم وخاصة ونحن نعيش في هذه البلاد ولا نسمع الأذان 5 مرات وليس هناك أحد يراقبنا من البشر هل صليت أم لم تصلي كما عندنا في كثير من بلدان المسلمين. الصلاة إذن مسؤولية، ويجب على كل منا أن يفهم قدر هذه المسؤولية. تصوروا الآن أحب الناس إليك أمك، أبوك، جدك، جدتك، زوجك، زوجتك، وذلك الإنسان على فراش الموت. إذا تفوه ذلك الإنسان بشيء ماذا ستفعل؟ ستستمع وستنتبه ولن تنسى آخر كلام ذلك الشخص، أليس كذلك؟ بل قد يكون البعض منا مر بتلك التجربة.
شخص محبوب إليك ويتفوه بكلمات قبيل وفاته تتمسك بهذه الكلمات، وإن أوصاك بشيء لن تنسه أبدا، ستقوم بذلك الشيء احتراما، على الأقل احتراما وتقديرا لذلك الشخص، وأنت تعلم هذا الشخص وتحبه بسبب وتحترمه. الآن أخبركم أن أحب الناس إلينا، وهو أحب إلينا من أنفسنا ومن آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وأولادنا، من آخر كلامه الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم. This salah, أيها الأحبة, is an important thing that we cannot do without. And from that which will hopefully make us understand how important this salah is, the true value of the salah. I want you to picture the most beloved of people to you, whether it be your husband or your wife, whether it be one of your grandparents or one of your parents, the person whom you respect the most and whom you love the most. Imagine them on their deathbed. If they were to say anything, would you ignore it? No. You would listen attentively because of your love for that person and their love for you, and you know their concern for you, so you would listen attentively. And you would hang on to those words. And maybe some of us has already had that experience. It was an advice. And so you want to follow that advice because of your love and respect for that person, because you knew who that person was. Correct or not? Well, let me tell you now that the most beloved of people to all of us, the one whom we love more than ourselves, more than our parents and our children, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, on his deathbed, from his last words were as-salah, as-salah, wa ma malakat aymanukum. In other words, do not leave the salah. The last thing I hope for you as I'm leaving this world is that you will never abandon the salah. هذا أحب الناس إلينا صلوات ربي وسلامه عليه. فأين محبتنا له صلوات ربي وسلامه عليه؟ أوصانا بالصلاة، بل من آخر ما قاله الصلاة الصلاة. فأين نحن من الصلاة؟ ألا يجب علينا أن نكون واعين وأن نربي أولادنا على هذه الصلاة؟ أنا وأنت نعم ندرس ونعمل وإلى آخره، ولكن لابد أن نأخذ وقتا من دوامنا ومن دراستنا ونجعله لله سبحانه وتعالى، بل أقول لأنفسنا، لصالح أنفسنا. كيف يعيش المسلم وهو متهاون في أمر الصلاة؟ والله كثيرا ما أفكر في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. قد انتهى الوقت وعندي الكثير أريد أن أتحدث به، ولكن تفكروا في هذا الحديث، انظروا إلينا، نقول قلبي نظيف، أنا لا أؤذي أحدا، أنا ليس في قلبي شيء ضد أحد. انظروا إلى ذلك الكافر بالخارج وستجد الكثير منهم قد يكون أحسن منا في هذه الناحية. أليس كذلك؟ خلونا واقعيين. إذا تركنا الصلاة ماذا بقي؟ لذلك عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه ماذا كان يقول؟ لا حظ في الإسلام لمن لا صلاة له، أو كما قيل عنه. أيها الأحبة, our time is up and there is still so much more to be said. This salah is something that honestly
I don't understand how any of us can live our lives without it. Yes, we are studying, we are working, we're busy all day, but can we not some time for the Salah? This Salah that we offer before Allah subhanahu wa ta'ala, but is for our own benefit. And very often I ponder that hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, in which he tells us that this distinguishing factor between us and them, that is the non-Muslims, is the Salah. Whoever leaves it, then he has entered into disbelief. I need that every one of us ponders that hadith. We claim to be Muslims, but the proof is in the pudding. Where is the proof of that Salah? We claim that our hearts are clean, that we don't harm anyone, we have good manners. But I tell you, wallahi, I want to be very honest and very frank. I don't want to sugarcoat anything. Look outside at many of the non-Muslims. Many of them in these aspects are better than us. They don't hold grudges. Their hearts are clean as far as that is concerned. They're good to everyone. They're polite. They're kind. So what is the distinguishing factor between us and them? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا ابن آدم أحبب ما شئت فإنك مفارقه وكن كما شئت فكما تدين تدان. ثم صلوا وسلموا على خاتم النبيين وإمام المرسلين، فقد أمركم الله بذلك في كتابه المبين. فقال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والمشركين ودمر أعداء الدين وأهلك الزنادقة والملحدين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ورافع الدرجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم حبب إلينا الصلاة، اللهم اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.